Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Fikandani, kelas 11 CKRO2. Di sini saya akan menjelaskan overall electrical wiring diagram pada sistem on. Ketika switch menyala, aliran listrik dari baterai akan menuju ke fusi main 2.0L. Setelah itu menuju ke fuse 10 ampere pin 1, keluar melalui pin 2. Di sini terdapat dua percabangan. Percabangan pertama menuju ke horn relay pin 2, melewati kumparan, keluar melewati pin 1. Setelah itu menuju ke konektor ID1, setelah itu ke horn switch dan menuju ke masa. Karena di sini terdapat kumparan menyebabkan terjadinya medan magnet, pin 3 dan pin 5 menjadi terhubung. Lalu aliran listrik dari baterai menuju ke fusi main 2.0L. Setelah itu menuju ke fuse 10 ampere melalui pin 1, keluar melalui pin 2, lalu menuju ke ground relay melalui pin 3, keluar melalui pin 5. Di sini terdapat dua percabangan. Percabangan pertama menuju ke horn low, setelah itu menuju ke masa. Percabangan kedua lalu menuju ke konektor ID1, setelah itu menuju ke horn high dan menuju ke masa, sehingga menyebabkan horn menyala. Selanjutnya di sini saya akan melakukan pemeriksaan pada sistem horn. Pertama, periksa tegangan baterai menggunakan multitester. Tekan pada posisi DCV 20. Dan periksa. Di sini dihasilkan 12,54 volt, sehingga baterai tidak perlu dilakukan pengecasan. Selanjutnya periksa fuse 10 ampere horn. Selanjutnya periksa hambatan pada fuse. Sini letakkan pada 200 ohm. Lakukan kalibrasi. Sini 0,1, di sini 0,2. Sayang jajang menikah ratu mama. Yang jajang. Sini dihasilkan 0,2, sehingga menjadi 0,0 ohm. Selanjutnya periksa tegangan pada fuse pin 1 dan masa. Lakukan kalibrasi. Merah untuk pin 1 dan hitam untuk masa. Setelah itu bisa on relay. Dihasilkan 12,54 volt. Pasang kembali fuse. Masa. Selanjutnya lepas relay menggunakan obeng min. Setelah itu saklar relay. Selanjutnya periksa hambatan
pada pin 3 dan 5. Lakukan kalibrasi. Dihasilkan OL atau over limit. Selanjutnya periksa hambatan pin 3 dan 5 menggunakan aliran listrik. Lakukan dengan 200 ohm. Lakukan kalibrasi 0,2. Lakukan pemeriksaan. Dihasilkan 0,2. Relay pin 3 dan 20 volt. Dihasilkan 12,34. Selanjutnya lakukan jumper pin 3 dan 5. Klakson menyala sehingga masih normal. Selanjutnya periksa horn switch pin 3 dan masa. Dihasilkan 12,34. Selanjutnya periksa tegangan pada kabel red dan black. Lakukan kalibrasi 20 volt. Dihasilkan 12,45 volt. Selanjutnya periksa hambatan 200 ohm. Over limit. Sekian dari saya, apabila ada kesalahannya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.